אמן ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים את יעקב איש וביתו באו ראובן שמעון לוי ויהודה יששכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גד ואשר ויהי כל נפש יוצא יעקב 70 נפש ויוסף היה במצרים וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל פרו וישרצו חברו ויעצמו במוד מאוד ותמלא הארץ אותם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אתה נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו אבא נתחכם עלו ונרבה והיה כי תקרנה מלחמה ונסתקום על עצוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ וישימו עליו שרי מיסים למען עלותו בסבלותם ואיבן הרי מסכנת פרעה את פתאום ואת רעמסס וכאשר יענו אותו כן הרבה ברכן לפרוץ ויקוצו מפני בני ישראל כאשר יענו אותו כן הרבה ברכן לפרוץ ויעבידו מפני אמן ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות אשר שם אחת שפרה ושם השני תפועה ויאמר בילד רנת העבריות וריתן על האובניים אם בן ובא מיתן אותו ואם באתי בחיה ותראינה המילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים ותחיינה את הילדים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת לחיי עולם נתן בתוכנו